Selamat datang di Apotika Tika, Bu. Ada yang bisa saya bantu? Iya Ibu, di sini saya mau beli obat. Gitu ya, Bu. Silakan duduk dulu, Bu. Atas nama siapa, Bu? Umur berapa? Nama saya Ibu Tias, umurnya 26 tahun. Ada gejala apa, Bu? Belakangan ini saya ngerasa kok badan saya lemes gitu, nanti panas, terus hidungnya tersumbat juga, terus abis itu bersin, terus batuk kan, gatel banget, terus gak lama sekarang berdahak gitu. Iya. Ini kehamilannya sudah berapa bulan ya, Bu, kalau boleh tahu? Oh iya, ini Ibu alhamdulillah udah 7 bulan, anak pertama juga, makanya saya khawatir saya sakit begini takutnya kena corona ntar bayi saya keganggu. Oh iya, Bu. Profesi Ibu saat ini bekerja atau di rumah saja, Bu? Kemarin bekerja, semenjak hamilannya sudah besar saya cuti, Bu. Iya. Apakah di rumah Ibu memelihara kucing atau ada pemicu lain yang membuat Ibu bersin-bersin? Oh, kucing nggak ada, udah saya kasih ke orang karena saya lagi hamil kan. Kalau rumah alhamdulillah bersih terus, dibersihin sama tetehnya. Oh, tetehnya rajin ya, Bu? Iya, harus rajin. Iya. Itu dahaknya berwarna apa ya, Bu, kalau boleh tahu? Maaf. Bening, Ibu. Bening ya? Iya, betul. Gejalanya sudah berapa lama, Bu? Saya ngerasain sih 3 hari ini sih. Oh, 3 hari belakangan ini, iya. Sebelumnya sudah mengkonsumsi obat, Bu? Belakangan ini saya sekedar mengkonsumsi suplemen vitamin kehamilan. Untuk kandungannya ya, Bu ya? Iya, betul. Apa Ibu punya riwayat alergi obat sebelumnya? Tidak. Tidak ya. Tolong ambilkan OBH Nalkos dan sebentar ya, Bu, ditunggu dulu. Obatnya sedang diambilkan oleh asisten saya. Oke, baik. Jadi ini Ibu obatnya, OBH Nalkos Special Smooth ya, Bu. Ya. Obat ini aman sekali untuk Ibu hamil dengan kandungannya ada glisir, ephedrin, CTM, paracetamol, amonium klorid ya, Bu. Efek sampingnya itu mengantuk ya, Bu. Jadi diminumnya hati-hati ya, Bu. Jangan saat sedang bekerja atau melakukan aktivitas, diminumnya setelah makan. Setelah makan. Ya. Gitu. Diminumnya 3 kali sehari, 3 sendok takar. Kalau menggunakan sendok makan itu cukup 1 sendok makan aja ya, Bu. Oh gitu. Ya. Oh berarti gini ya. Coba nih saya ulang. Sehari minumnya 3 kali setelah makan. Kan saya minum suplemen ini kehamilan gimana? Tidak apa-apa, Bu. Nanti setelah minum obat batuk, baru diminum suplemen makannya. Seperti biasa aja Ibu minum suplemen makannya. Langsung apa pakai jeda gitu? Tidak usah, Bu, tidak apa-apa kok. Nggak apa-apa. Sehari 3 kali pakai sendok makan Ataupun sendok takar yang ada di obat tersebut. Kalau pakai sendok makan yang besi itu buat makan nasi boleh? Boleh, 1 sendok makan aja ya, Bu. Oh, 1 aja. Oke, siap. Ya, ada yang ingin ditanyakan lagi, Bu? Sudah cukup, Ibu. Sudah cukup. Oke. Baik, nanti Ibu obatnya silakan ambil di kasir ya, Bu. Oh iya, Silakan ditunggu di luar. iya baik. Terima kasih, Bu. Semoga cepat sembuh dan sehat selalu. Pasien atas Nyonya Tias? Iya. Iya, Ibu boleh duduk dulu ya. Iya, baik. Ini obatnya. Tadi sudah dijelaskan oleh apoteker ya penggunaannya. Totalnya 46.000. 46.000. Oh ini. Diambil aja kembaliannya, nggak apa-apa. Nggak usah, Bu. Nggak apa-apa. Terima kasih ya, Bu. Makasih ya.